Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Terā mai te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī. E mai roto mai tā tātou haʻapurororaʻa parau, te reo o te tiʻaturiraʻa rauti-faʻahou-hia mai i tō ʻoutou mau tāvini. Nō reira, tā tātou ia hinaʻaro faʻahou atu nei, haʻamāuruuru faʻahou ā i tō tātou taeaʻe ia Papi Willie, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Fredo, ʻia ora na te nau taeaʻe e piti, e tae noa atu rātou e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito, e mātou ʻāmui i teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ia tātou i te tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia i tōna faʻafānaʻoraʻa ia tātou i teie nei taime, ʻia nehenehe ia tātou ʻia hiʻo mai i te parau maitaʻi nō tātou i roto i tāna ra parau, ʻia riro te reira parau ei tautururaʻa ia tātou, ei ʻiteraʻa nō tātou, ei ʻati faʻahou ā tātou i roto i tō tātou Atua, nā roto i te mau parau tā tātou e tuatāpapa i teie nei poʻipoʻi. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, i te vāhi te reira ʻoutou e pārahi noa ai, ʻaore rā rave noa ai ʻoutou i tā ʻoutou mau ʻohipa, faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, i roto ānei tō ʻoutou mau pereʻoʻo, nō reira, te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana. Tā tātou nūmera niuniu, tā ʻoutou e mātau maitaʻi i teie taime, i roto i teie nūmera 49 45 59 60, nehenehe ʻoutou e niuniu mai i roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa parau, nō te hōroʻaraʻa mai ia te tahi mau manaʻo pāturaʻa nō tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei poʻipoʻi. Nō reira, tae noa atu rātou e mātaʻitaʻi mai ra nā roto i te faʻanahoraʻa Facebook. Nō reira, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e nā te mana o te Atua e arataʻi ia tātou i roto i te roaraʻa o teie nei hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou, i roto i te ʻiteraʻa i tōna ra mau hinaʻaro eʻita tātou e haʻamārirau, e haere tātou i roto i te ʻōmuaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa, e ʻiritihia mai ia nā roto i te tahi reo pure, nā tō tātou ia taeaʻe Fredo e faʻaoti mai i tō tātou pure ʻōmuaraʻa. Nō teie maitaʻi e te ora tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou i teie poʻipoʻi. E tae noa atu i te taime tā ʻoe e ʻāfaʻi mai ia mātou, nā roto i te tauturu o te Vārua Maitaʻi, e te pūai atoʻa i roto i te manaʻo, mai ʻō nei atu e parau atu ai tā ʻoe parau. Haʻamaitaʻi mai tō ʻoe tāvini tae noa atu ia māua taeaʻe Papi Willie, e ʻo rātou atoʻa tē faʻaroʻo mai ra ʻia nehenehe teie parau nō mātou, i roto hoʻi i te puta o te ʻApotarupo pene 5, ʻia riro te reira ei hiʻoraʻa ia mātou i tō mātou mata, i niʻa i te parau o tō mātou Faʻaora Ietu Metia, ʻo tē tiʻa mai ra i roto i tāna au tahuʻaraʻa e ārai nō mātou, e te mau faʻanahoraʻa atoʻa o tā ʻoe e haʻapiʻi mai ra ia mātou i roto i te mau ʻohipa e tupu ra i roto i te raʻi. Haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa e nō mātou atoʻa i teie taime, e nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe atoʻa rātou tē faʻaroʻo mai ra, rātou atoʻa e tē hinaʻaro ra e ʻite i te hōhonuraʻa o tā ʻoe parau, nō reira e arataʻi ʻoe ia rātou, i raro aʻe i te mana o te Vārua Maitaʻi ʻo mātou atoʻa i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi. Nō reira, tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei, ʻua ʻōmua mai ia tātou i roto i te pene 5 nō te ʻApotarupo, tā tātou e hiʻo nei i teie nei puta tāʻatihia, tē taiʻo ra tātou e hiʻo atu ra vau i tō ʻoe puta i roto i te rima ʻatau o tei pārahi i niʻa iho i taua terono ra, ʻua pāpaʻihia ʻo roto e ʻo rāpae, ʻua tāʻatihia nā tāpaʻo tāʻati e hitu ra. Nō reira, te reira te manaʻo tā tātou i ʻōmua i te taeaʻe Fredo, e ʻite na tātou ē i roto i te ʻApotarupo i te pene 4 ʻīrava 1, tē ʻite ra tātou i te ʻūputa māheu, e tē ʻite ra ʻo Ioane i roto i teie nei, e parau paʻi tātou i roto i te pātireia, e parau tātou i roto i te vāhi pārahihia e te Atua, e tē ʻite ra ʻo Ioane i teie terono, teie taʻata i muri mai i teie terono, ʻo tā tātou e parau tē faʻahōhoʻahia nā roto i te tahi mau huru faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi teie ia tahuʻa, ʻo tē ʻī i teie mau ʻōfaʻi maitataʻi, e ʻo tā Pīpīria e tātara ra ʻo Ietu teie ʻo tē pārahi ra i muri i te terono, e i te parau ra tātou ē te terono, e faʻaauhia te reira te hōʻē mana faʻatere, mana pūai, e faʻatere ra te tahi pātireia, e taua pātireia ra, e ʻere ia te pātireia mea faʻaterehia ra e te taʻata, pātireia rā terā ʻo tei fatuhia e te Atua, tei poiete i te mau mea atoʻa, e i muri mai i te reira terōno, tē vai ra ïa terā maitaʻi rahi o tā tātou e parau ra teie ʻārenio, tā te pene 5 e faʻaʻite ra ia tātou, nāna i vāvāhi teie nei nā tāpaʻo tāʻati e hitu, e tē ʻite ra ʻo Ioane ē, i roto i taua puta ra, nō reira e tē parau ra tātou inanahi nei te taeaʻe Alfredo, teie puta, te ʻāʻamu ïa tō tātou ao, te parau ïa nō tātou i teie mahana, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, tē hōroʻa mai ra hoʻi te parau nā te Atua i roto i nā hiʻoraʻa, i te parau ra ē, i roto paʻi i te parau nō teie puta e nā hiʻoraʻa e hōroʻahia mai nō tātou, i roto hoʻi i nā tāpaʻo tāʻati e hitu, maori rā ʻo te Atua anaʻe tē ʻite i tō rāpae, e te parau ra ē, pāpaʻihia e ʻitehia tō rāpae e tō roto. E tē ʻite ra tātou i te poʻipoʻi rahi i te parau, te ʻāʻamu o teie ao, maori rā ʻo Ietu, te Atua anaʻe ʻo tē ʻite i te reira. E nō te ʻiritiraʻa i te reira, e au hoʻi nā te Atua, maori rā nā te Tamaiti a te Atua, e ʻiriti i te reira. Te mea atoʻa hoʻi ra i te reira mahana, nō te mea, i au i roto i te ʻōrama i hiʻohia mai e Ioane, ʻo tē faʻatupu i te peʻapeʻa i roto i reira, nō te mea e ui ra ʻoia nā vai paʻi e ʻiriti i te reira puta ʻōtaro, e hau atu ai ʻua pāpaʻihia i terā nā hitu tāpaʻo tāʻati, e tē haʻapāpū mai ra i roto hoʻi i te reo o te tahi o te mau feiā paʻari, i te faʻaʻiteraʻa mai iāna, maori rā, e nā te ʻārenio, ʻo tē faʻatūtiahia e nāna, ʻo vai taua ʻārenio ra, maori rā, ʻo Ietu, e tē hōroʻahia mai ra te tahi o te iʻoa o taua ʻārenio ra, maori rā ʻo te Riona nō Iuta, ʻua ʻite tātou i te hōhoʻa o te parau, faʻaʻutoʻahia i te tahi te hiʻoraʻa o Ietu i te riona, e ʻo tā tātou atoʻa e ʻite, e tē vai nei atoʻa te tahi riona, e riona taʻa ʻē ra, i roto i te faʻahitiraʻa a Petero, i roto hoʻi i te Petero 1 pene 5 ʻīrava 8, te reira riona, ʻua ʻite tātou ʻo vai ʻo tē ʻuruʻuru noa ra, maori rā ʻo te ʻenemi o te tiaporo. I ʻō rā, ʻua faʻaʻutoʻahia ʻo Ietu i te hōʻē riona nō Iuta, maori rā ʻua ʻite tātou nō hea mai i roto i te papa tupunaraʻa o Ietu i te parau i roto i teie ao, mai roto mai hoʻi i teie o te tahi o te mau tamariʻi a Iakobo, mai roto mai i te ʻōpū o Iuta. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi i te mau parau tā te Atua e hoʻi faʻaʻite ra ʻia nehenehe ʻo Ioane, ʻia nehenehe parau ʻia tāmarū i roto i tōna ʻotoraʻa, i tōna ʻiteraʻa ē, maori rā, ʻo Ietu anaʻe te nehenehe e ʻiriti mai i te reira parau o te ʻōtaro o te parau, maori rā hoʻi i te nā tāpaʻo tāʻati e hitu. E tē ʻite ra tātou, ʻo tātou atoʻa i teie mahana, e maoti rā, ʻua rave mai ʻo Ietu i te reira faʻanahoraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa, ʻo tē nehenehe atoʻa ia Ioane ʻia pāpaʻi, ʻo tā tātou e ʻite i te hepetoma i mua, i te mau tātararaʻa huʻahuʻa roa i roto i terā puta o tei pāpaʻihia, e te parau ra ʻo rāpae e tō roto. E tē ʻite ra tātou te parau o roto, e te tūʻati atoʻa ra hoʻi te reira i te hiʻoraʻa i terā i rāpae, e te parau hoʻi ia te reira o te ʻāʻamu o te taʻata i roto i te roaraʻa o te hau, e tae noa mai te mahana e hoʻi mai i tāna tamaiti. I te mau manaʻo. Papi Willie, te tahi manaʻo, Papi Willie. E te, ʻia ora na, ora na faʻahou tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. I roto i teie manaʻo tāʻu i taiʻo mai nei, tē faʻahitihia ra te parau nō nā tāpaʻo tāʻati e hitu. Nā tāpaʻo tāʻati e hitu, tāmata noa tātou i te tātaratara mai te mau tuhaʻa rarahi e vai ra i roto. Te tāpaʻo, mai tāʻu e te ʻorometua e faʻaʻite ra, ʻua paraparau aʻenei tātou i te parau nō nā ʻĒtārētia e hitu i maʻiri aʻenei. E teie tāpaʻo tāʻati e hitu, ʻaita atoʻa tōna, e parau paʻi tātou, ʻaita atoʻa tōna e taʻa-ʻē-raʻa rahi roa atu, ʻia faʻaauhia e nā ʻĒtārētia e hitu. ʻIa haere mai tātou i roto paʻi i teie manaʻo tāʻu e parau ra i roto i te ʻīrava 1, nā ʻō ra paʻi e hiʻo atu ra vau i te hōʻē puta i roto i te rima ʻatau o tei pārahi i niʻa iho i te terōno ra. ʻUa pāpaʻihia ʻo roto e ʻo rāpaeʻau, e ʻua tāʻatihia nā tāpaʻo tāʻati e hitu ra. Roto i te parau, roto i te parau mau, nā te pupu ia nō te hepetoma i mua nei, e tātara huʻahuʻa roa, tāmata ra tātou i te hiʻo i nā niʻa noa i te parau nō teie tāpaʻo tāʻati e hitu, nō te tūʻatiraʻa i roto i te parau nō nā ʻĒtārētia e hitu i ʻātia mai na, tā tātou i tuatāpapa mai i te hepetoma i maʻiri aʻenei. I roto i te ʻīrava 6, e au e te tāpaʻo mātāmua, nā ʻō ra paʻi e hiʻo atu ra vau i te ʻārenio i te vāhiraʻa i te hōʻē o taua nā tāpaʻo tāʻati ra, e i faʻaroʻo atu ra vau i te haruru mai te pātiri ra te huru, E te reo te hōʻē o taua nā mea ora ra, mai te parau, i te parauraʻa mai ē, ʻa haere mai ʻa hiʻo, ʻua hiʻo atu ra vau. E inaha, e puaʻahorofenua teatea. ʻIa parau na te Pīpīria e puaʻahorofenua teatea, te tau ia i haerehia mai e te mau ʻāpōsetolo. Nō te mea i muri aʻe i tō Ietu hoʻiraʻa i niʻa i te raʻi, ʻua vaiiho mai ʻo Ietu i te faʻatereraʻa o te ʻĒtārētia i roto i te rima o te mau ʻāpōsetolo. E te manaraʻa mai teie tāpaʻo tāʻati, ʻaore rā te ʻĒtārētia i terā tau, ʻua parauhia ia te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. E i roto i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, ʻua mana mai ia mai te matahiti 31 e tae mai te matahiti 100. E i roto i te reira manaraʻa mai, i roto i te matahiti 100, ʻua riro ana te ʻĒtārētia a te Atua i te reira vairaʻa, ei ʻĒtārētia pōraʻo ʻore nā reira paʻi ia tātou te parau. Teie ia tā te Pīpīria e faʻahōhoʻa nei i te ʻĒtārētia, ʻoia hoʻi teie tāpaʻo tāʻati mātāmua, e mai te puaʻahorofenua teatea ra atu. E fana tei tāpeʻa, e fana tā tei pārahi i niʻa iho ra, e terōno tei hōroʻahia mai nōna ra, ʻia haere atu ra ʻoia mā te haʻapau, e pau atu ā. Vai ā tātou i ʻō nei, i roto i teie manaʻo nō teie puaʻahorofenua teatea, i haʻapāpūraʻa i te tiʻamāraʻa o te ʻĒtārētia i roto i te mea maitaʻi i mua i te aro o tōna Atua tāna e haʻamori ra. Māuruuru maitaʻi e Papi Willie, te reira manaʻo ʻōmuaraʻa nō tātou, tē hinaʻaro ra vau e hoʻi mai roa i tā tātou parau, e parau mau, e tē vai ra hoʻi te tūʻatiraʻa o teie nei parau tā tātou i te poʻipoʻi i roto i te parau nā tāʻati, nā tāpaʻo tāʻati e hitu i roto i teie nei ʻōtaro i ʻōtarohia e te Atua, e te parau ra tātou, te taeaʻe Feretu ē, ʻo te ʻāʻamu teie o teie nei ao, ʻo te parau teie o teie nei ao. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i teie parau nā tātou i teie poʻipoʻi, e hiʻo mai tātou i nā mua roa i te parau, tē faʻahiti ra tātou inanahi nei te parau o te rima ʻatau. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te rima ʻatau, e te hauraʻa o te reira parau, e te parau-tiʻa ia a te Atua. Tōna auraʻa, ʻia tuʻu te Atua i te mau taʻata atoʻa, i te mau taʻata parau-tiʻa atoʻa i te hia pae, i te rima ʻatau ia. Nō te mea te reira te parau-tiʻa a te Atua, te reira te maitaʻi o te Atua, e te mea ia o tā tātou e ʻite ra ē, teie ʻōtaro parau, i roto ia te rima ʻatau o te Atua, te rima parau-tiʻa terā o te Atua. E i roto i taua rima ra, e ʻore roa te nehenehe e rave i te reira parau. ʻO vai te nehenehe e vāvāhi taua ʻōtaro tāpaʻo tāʻatihia, tā tātou e parau ra inanahi nei, teie ia ʻĀrenio. ʻIa hoʻi nei mai tātou i roto i teie parau, te taeaʻe Fredo, mai tā tātou i faʻahiti iho nei, te parau nō teie nei puta, nō teie nei ʻōtaro, e au atoʻa ia tātou ʻia māramarama, teie ʻōtaro, te parau ia o teie nei ao. E aha te parau o teie nei ao? Tā te ʻīrava 1 o te pene 4 o te ʻApotarupo e parau ra ia tātou i te pae hopeʻa o te ʻīrava. Tē nā ʻō ra, taiʻo roa i te ʻīrava, taiʻo roa tātou i teie parau. E muri aʻera i taua mau parau nei, hiʻo atu ra vau e inaha, ʻiritihia aʻera te hōʻē ʻōpani i niʻa i te raʻi, e te reo mātāmua tāʻu i faʻaroʻo ra, mai te pū ra i te parauraʻa mai iāʻu. I te nā ʻōraʻa mai ē, ʻa haere mai na i niʻa iho, e nāʻu e faʻaʻite atu iā ʻoe i te aha, i te mau mea e tupu i tiʻa e a muri nei. Tōna auraʻa i roto i teie parau, i roto i teie ʻōtaro parau, te parau ia nō tātou i teie mahana e tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu. E aha te reira mau parau? Terā ia nā tāpaʻo e hitu, tā tātou i tuatāpapa i teie hepetoma i muri nei, te Papi Willie, ʻo tā Papi Willie ia i ʻōmua mai ia tātou. Nō te mea, te reira te parau, e te mau ra te Atua te parau nō tātou i teie mahana. E aha te parau ʻāpī nō tātou i teie mahana, te taeaʻe Fredo, terā ia uiraʻa e uihia e Ioane i roto i tōna ʻoto rahi, i roto i tōna peʻapeʻa rahi, tē nā ʻō ra ē, ʻoto roa aʻera vau, ʻo Ioane terā e ʻoto ra. ʻAore, nō te mea ʻaore roa e ʻite ai iāʻu i te heheu, ʻia taiʻo i taua puta ra, e ʻia hiʻo noa atu i roto. Tā tātou e parau ra te taeaʻe Fredo inanahi nei, i roto i te ʻīrava 3, terā ʻīrava, terā uiraʻa, ā? ʻO terā paʻi parau ē, ʻo vai paʻi te nehenehe, e nehenehe e aha, e ʻiriti i te reira tāpaʻo e hitu i ʻoto ai ʻo Ioane, te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e haʻapāpū faʻahou mai ia tātou i teie poʻipoʻi, nō teie ʻīrava nā tātou? ʻOia, tē pāpū ra ia tātou i roto i te manaʻo tā te ʻīrava e parau mai ra ia tātou. ʻO tē haʻatupu hoʻi ra i te peʻapeʻa i roto ia Ioane, nō te mea e reo nō ʻō mai te merahi ra i te piʻiraʻa, ʻo vai paʻi te nehenehe e ʻiriti i taua puta ra, nō te mea tē haʻapāpū ra hoʻi te ʻīrava, nō te mea ʻaita tō niʻa i te raʻi, ʻaita tō niʻa i te fenua nei, e tē ʻite ra tātou, i te haʻapeʻapeʻaraʻa i te reira ia Ioane. E maoti rā, i roto i te reira manaʻo, i roto i te faʻahitiraʻa, nō te mea, mai tei parauhia ra hoʻi ia Taniera, e te merahi Tāpiriera, ʻia tāpiri ʻoe i te reira puta. E nō te mea e ʻere nō tō ʻoe tau. E taua puta ra e manaʻohia, te manaʻo teie, i tāpirihia i terā ra tau o Taniera, ʻo te mea atoʻa ia i ʻō nei, ʻua haʻapeʻapeʻa atoʻa ra ʻo Ioane i taua puta ra, nā vai paʻi e ʻiriti. Nō te mea ʻia ʻiriti, ʻore anaʻe e ʻiriti, e ʻore atoʻa ia ʻo Ioane e nehenehe atoʻa e faʻaʻite mai i te reira parau nō tātou i teie mahana, e nehenehe e parau mai te reira. Nō te mea te hinaʻaro o Ioane, ʻia nehenehe te reira parau ʻia ʻiriti, ʻia nehenehe te tahi te fānaʻo, i roto i te ʻatiraʻa e ʻōna e tōna Metia i te taime hoʻi i Patamo, nō te mea ʻua riro Patamo te tahi te reira, e vāhi te reira ʻoia, e ʻūputa te reira, e maheu nō te parau, tōna tauʻaparauraʻa i te Atua, e maoti rā, i terā reo, i muri mai i te parauraʻa ē, nā te tahi nā roto mai i te ʻōpū o Iuta. E tē haʻapāpū mai ra te reo iāna, e tē ʻite ra tātou, e nehenehe te reira taime e tupu te, nehenehe parau e te marū, te hau i roto ia Ioane nō te mea, e nehenehe fānaʻo tōna, e heheu mai i te Metia, i te ʻiritiraʻa i taua puta ra, nō te haʻamāramaramaraʻa o Ioane i te mau taʻata, e tae noa mai ia tātou i teie mahana. Nō te mea, nā vai haʻamārama, nā te Vārua Maitaʻi. Maori rā ʻo Ioane i pāpaʻi i teie mau parau, e tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi o te manaʻo o tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou. Nō te mea ʻahari ʻaita, ʻeita hoʻi tātou e ʻite i teie parau. Pēneiaʻe e taiʻo noa paha tātou, ʻaita paha tātou e noaʻa i te haʻamaʻiri, ʻaita paha ʻo Ioane e pāpaʻi i teie mau parau, nehenehe e parau i roto i te parau, te oraraʻa i roto i terā puta, nā tāpaʻo tāʻati e hitu. Nō te mea parauparau noa hia mai ra nā mua atu i roto i te parau o te ʻĒtārētia, ʻahari ʻaita, ʻeita tātou e ʻite i te nuʻuraʻa. E maoti rā, nō te mea, ʻua ʻiriti anaʻe ʻo Ietu, e fānaʻo Ioane te reira i te hōroʻa mai te reira parau nō tātou i teie mahana, ʻo tā tātou i ʻite nei i teie mahana, ʻo tāna i pāpaʻi ra ia nō tātou i taua mau puta ra, ʻo tā tātou e tuatāpapa i te mahana i hepetoma i mua. E māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, e ʻia hoʻi mai i roto i tā tātou taiʻoraʻa, tē parau ra paʻi ē, nā teie riona, tē parau ra tā te ʻīrava ē, te parau ia o Ietu Metia. Teie nei, mea nāfea paʻi te reira parau e faʻatano ai i roto i tā tātou parau? E i te uiraʻa i teie taime ē, ʻo vai paʻi te nehenehe? Mai te peu paʻi ʻaita roa atu ʻo Ioane e nehenehe e vāvāhi teie paʻi tāpaʻo tāʻatihia. ʻO vai paʻi te nehenehe, e nehenehe e vāvāhi? Teie nei, hoʻi mai tātou i roto i te parau nō te mea tē faʻahōhoʻa ra Ietu iāna, i roto i te rauraʻa o te mau huru, i roto i nā ʻĒtārētia e hitu. E tē faʻahitihia ra atoʻa i te tahi o te mau ʻĒtārētia ʻo Ietu, te tiʻaraʻa mātāmua, ʻo Ietu te pohe i te pohe mātāmua, e te tiʻa mai i te tiʻaraʻa mātāmua. Teie nei, mea nā roto i te pohe, mea nā roto i te tiʻafaʻahouraʻa ē, i vāvāhihia e teie nei tāpaʻo tāʻati e hitu. E aha te auraʻa o terā parau, ʻua maheu ʻūputa nō tātou, nō te haere atu i roto i te pātireia. Nō te mea ʻua ravehia te reira faʻanaho a Ietu i niʻa iāna, i parau ai ʻo Ioane i roto i te pene 1, Ioane te pene 1, ʻīrava 29, ʻa hiʻo na te ʻĀrenio a te Atua ʻo tei hōpoi ʻē i te hara o teie nei ao. Mea nāfea te Atua ʻo Ietu i te hōpoi ʻē ra te tātararaʻa i te hara i roto i teie nei ao, mea nā roto ia i tōna pohe, mea nā roto i tōna tiʻafaʻahouraʻa, e mea nā roto i te reira faʻanahoraʻa, tā te Atua i faʻatupu nō tātou, i ʻite ai tātou te parau nō tātou nō ananahi. E aha te reira parau? E aha terā parau? Terā ia parau tā Ietu i parau ra, teie tā Ioane i parau ra, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra ia taua ora ra. Tōna auraʻa maoti i roto ia Ietu Metia, e nehenehe ai tātou ʻia tomo mai tā Ioane i ʻite i teie ʻūputa o te maheu, e ʻo tāna ʻohipa, e aha te ʻohipa tāna i ʻite i roto i te vāhi moʻa o te tene, i roto i te pātireia o te Atua, te Atua iho, tāna faʻatereraʻa, tōna pātireia. Tā ʻApotarupo i te pene 21 e parau ra, terā ia Ierutarema ʻāpī. E te reira te mea tā te Atua e hinaʻaro ra i te faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, parau mau, terā te oraraʻa o teie nei ao, te pae hopeʻa o teie nei ao, e hoʻi mai tō tātou Fatu, nō te tiʻi mai ia tātou, nō te hōpoi i terā vāhi tā te Pīpīria e parau ra ē, ʻaore ʻoto, ʻaore māuiui, ʻaore mihiraʻa faʻahou, ʻia taʻi tātou nā te Atua e horoi tō tātou roimata. E mea nāfea ʻia haere i taua vāhi ra, mea nāfea te reira tāpaʻo tāʻati i te vāvāhiraʻahia, tā tātou ia e parau ra mea nā roto i te pohe, e te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, i ui ai teie mau pipi ia Ietu, ia Ietu, tē nā ʻō ra Ietu, ʻa faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou, mea nāfea ʻia haere i taua vāhi ra e te Fatu. Tē parau ra Ietu ē, ʻoia te parau mau, ʻoia te ʻēʻa, e ʻoia te ora. ʻAita atu e ʻēʻa nō tātou i te haereraʻa i roto i taua pātireia ʻo tā Ioane i ʻite, nā roto anaʻe ia Ietu, tā tātou e faʻahiahia ra, Papi Willie, nō teie ia ʻāreni o tā tātou e paraparau ra i teie poʻipoʻi. ʻOia, e manaʻo tāʻu e hinaʻaro e faʻahiti noa atu nō te ʻōmuaraʻa i te parau tā ʻoe i faʻahiti mai. Mea tano roa te mau manaʻo atoʻa, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ē teie parau ʻo tei tāpirihia, nehenehe paʻi ia tātou ʻia parau ē, ʻo te parau ia tā te perofeta Taniera i faʻahiti nei i roto i te Taniera i te pene 12 i te ʻīrava 4, ʻere? Teie nei, nō te aha e au ʻia tāpirihia teie puta, nō te mea tē parau ra te merahi Taniera ē, eʻita te mau ʻohipa e tupu, ʻo tei faʻahitihia i roto i teie puta nei, e tupu i tō ʻoe tau. E tupu rā i te tau a muri nei. ʻIa parau nā hea te tau a muri nei, e parau ia tātou ē teie mahana. Tō tātou ia tau. E, teie ia tau tā tātou e ora nei. Fakatata paʻi te manaʻo ia i ʻōna e au, e au paʻi teie parau mai te tahi testament, ʻere? Parau tutuʻu. E, parau tutuʻu, voilà. Te parau tutuʻu, ʻo tei hāmanihia e te taʻata tutuʻu, i te tau ia Taniera. E, nā vai e tātara ra te parau tutuʻu, nā Ioane. E tō Ioane tātararaʻa i te parau tutuʻu. Tōna ia ʻiteraʻa, ʻaita e māramarama maitaʻi i te mau manaʻo e vai ra i roto. Teie nei, nā hea paʻi e nehenehe ai ʻia māramaramahia te mau mea atoʻa i roto. Terā ia i roto i te ʻīrava 5. ʻĪrava 5, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua parau mai ra te hōʻē o te mau peretipūtero iāʻu, ʻeiaha e ʻoto. Inaha, tei te riona o te ʻōpū o Iuta, tei te huaʻai o Tavita, ʻua riro iāna te heheu i taua nā puta ra, e te vāhiraʻa i nā tāpaʻo tāʻati e hitu ra. Ara, te mea faufaʻa i roto i teie parau, ʻaita e parau ra e ʻere te mea faufaʻa te taʻatoʻaraʻa. Te mea faufaʻa rā, tō tātou ia parau i teie mahana, mai tā ʻoe te ʻorometua e Paul faʻahiti ra. Tā ʻoe, ʻo terā, ʻo te ʻiteraʻa ia tātou ē, tei te hia pae tātou i te tiʻaraʻa i teie mahana, i mua aʻe i te taime e tei roto tātou i te tau nō te haʻavāraʻa. I roto i teie ʻohipa tā Ioane e ʻite nei, tē ʻite nei ʻo Ioane i te tahi haʻavāraʻa, e haʻavāraʻa teie e tupu nei i niʻa i te raʻi. E nō te haʻavā ia tātou, teie mahana, i roto i teie ao tā tātou e ora nei, e au tō tātou parau ʻia fā atu i mua i te haʻavāraʻa a te Atua. Roto ia i terā manaʻo tā Paulo e parau ra i te taime i roto i te Roma ē, e fāfā atoʻa atu tātou i mua i te haʻavāraʻa a te Atua. E riro tātou e fānaʻo ai, ʻaore rā, e riro tō tātou parau e tātarahia ai. I roto rā i teie manaʻo tā tātou e ʻite nei, terā ia te huehue, ia e huehue. E ue terā paʻi te fifiraʻa o te manaʻo tā te ʻāpōsetolo Ioane e parau ra, nō te tātararaʻa i te parau, e tē ʻite ra rā tātou ē, nā te riona o te ʻōpū o Iuta, nō roto mai te huaʻai o Tavita, e heheu i teie nei puta, ʻoia hoʻi, nā Ietu e heheu mai i teie puta, ʻia māramarama tātou ē, e aha rā te mea e vai ra i roto. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te māramarama ra ia tātou i te parau te taeaʻe Fredo, ʻia haere tātou i mua, e tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava 6, hiʻo atu ra vau, hiʻo atu ra vau ē inaha tē rōpū mai te terōno e nā mea ora e maha ra. I te ārea e rōpū atu i te mau peretipitero ra, te hōʻē ʻārenio i te tiʻaraʻa, i te tiʻaraʻa mai i te mea mai te mea nō te taparahihia ihora e hitu ōna tara, e hitu hoʻi mata, e ʻo nā vārua o te Atua toʻohitu i tōna haereʻa nā te ao atoʻa nei. Teie nei, ʻua paraparau tātou inanahi nei te taeaʻe Fredo, terā rā, mea au atoʻa ia tātou ʻia faʻahaʻamanaʻo faʻahou ai teie nau parau. E, tē parauhia ra paʻi e te parau o nā mea e ora e maha ra. Tā tātou e parau ra i roto i te ʻīrava 4, ā? I roto i te pene 4, tē faʻahōhoʻahia ra te huru o teie nei hōhoʻa, ā? ʻOia hoʻi tā tātou e parau ra, e aha te huru o te reira mau faʻahōhoʻaraʻa, o te reira mau hōhoʻa, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te tātararaʻa o te parau a te Atua, ʻoia hoʻi te huru mātāmua, tē faʻaauhia te riona, muri mai faʻaauhia te tafa, e muri mai ʻua faʻaauhia te aha, te taʻata, e te hōhoʻa i muri mai ʻua faʻaauhia i te ʻaeto. E aha paʻi terā mau tātararaʻa i roto i te parau a te Atua. ʻIa parau anaʻe hia te parau nō te riona, E mau ʻanimara tahae terā. Terā mau ʻanimara terā, terā ʻore e, nā hea parau, e rata i te taʻata. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau nō te tafa, e mau ʻanimara terā tā te taʻata e faʻaʻamu nei, e māʻa nā rātou, animaux domestiques, ha? ʻIa parau-anaʻe-hia te parau nō te taʻata, e parau terā nō te ao, nō tō tātou ao, mau taʻata atoʻa. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau taʻeto, faʻaauhia taʻeto i te manu. E aha te mau faʻahōhoʻaraʻa o te reira mau parau? ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa, tē faʻariro i te parauhia ra ē, faʻahōhoʻahia terā mau huru taʻata, terā hōhoʻa taʻata, e merahi, e merahi. E terā te mea e au ia tātou ʻia māramarama, mau taeaʻe, e hōhoʻa te huru mātāmua ïa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, te taeaʻe Ferido. Teie nei, haere anaʻe mai tāua i muri, te taeaʻe Ferido, tē parauhia ra te parau nō teie nei tara. E aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o te parau tara? E aha te faʻahōhoʻaraʻa o teie nā mata e hitu, nā vārua e hitu, te taeaʻe Ferido? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te hiʻoraʻa, teie mau parau, parau mau, mau parau hōhonu teie, te huru te reira hoʻi e te mea i te reira i roto i te parau o te Tamaiti a te Atua. E tē ʻite ra tātou i roto i te faʻanahoraʻa o teie parau, nō te mea, ʻia parauhia anaʻe te parau nō te tara, e tē ʻite ra tātou ē, i te tahi o te reira mau hiʻoraʻa o tē vai ra i roto i teie hiʻoraʻa, e hau atu ā i roto i te tātararaʻa teie parau nō tātou, nō te mea ʻo te vāhi e tē tiʻa atu ra tātou i roto i teie faʻanahoraʻa, nō te mea e faʻanahoraʻa teie nā te Atua, e tē haʻapāpū mai ra hoʻi ia tātou, i roto i nā hiʻoraʻa e piti nei, nō reira e hitu ōna mata, e hitu ōna, nā mua roa te tara, tē nā ʻō ra hoʻi i roto i teie tātararaʻa ʻoia hoʻi, nā vārua e hitu, toʻohitu o te Atua, ʻo tē tono haerehia i roto i teie ao. E tē ʻite ra tātou i te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto hoʻi i te manaʻo tā te ʻīrava e parau ra. Nō te mea e tē ʻite ra tātou i roto i te parau e parau ra te parau nā te Atua, i roto i taua terōno, i niʻa i taua terōno ra tē parauhia ra ʻo te hōʻē ʻārenio o te tiʻaraʻa mai te, nō te mea, mai te huru ē, i roto i te parau mai, nō i taparahi noa hia atu ra ʻoia. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi i te parau, ʻia hoʻi tātou paʻi i roto i te tahi o te mau hiʻoraʻa, i roto i te faʻanahoraʻa o te tētene, e ʻitehia hoʻi teie mau faʻanahoraʻa atoʻa. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi o teie manaʻo tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou. Nō te mea, ʻia haere hōhonu atu ā tātou, i reira tātou i ʻite atu ai i te parau nō nā mea parau, e hitu ōna tara, e hitu ōna mata, e ʻo te hōhoʻa te reira o te mau mea atoʻa e ʻitehia i roto i te parau nō te huru o te Atua i roto i te faʻanahoraʻa o tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou. Te tahi mau manaʻo terā, nehenehe e ʻarauaʻe, e tātara roa atu ai tātou. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Ferido, teie nei e hoʻi mai vau i niʻa i terā manaʻo, tāmata roa ʻoe e hōroʻa i te tahi manaʻo, e tē parau ra tātou inanahi nei, e te hōhoʻa nā mua, te piti o te hōhoʻa, tē parau ra ē, te parau nō te tara, e hitu ōna tara, e aha paʻi te faʻaauraʻa, e aha te faʻahōhoʻaraʻa o te parau nō te nūmera hitu. Terā nūmera hitu. Te nūmera hitu, te ʻīraʻa o te maitaʻi, c'est la perfection. Te maitaʻi roa ra. Nā nūmera hitu, te maitaʻi roa ra. Teie nei, e hitu ōna tara. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te tara? ʻIa tātara anaʻe tātou te tara nā roto i te auraʻa o te parau, te parau tohu, faʻahōhoʻahia te tara i te parau nō te mana faʻatere, l'autorité. Faʻahōhoʻa atoʻahia te parau nō te tara, te parau o te domination, ʻoia nāna e faʻatere i te mau faʻanahoraʻa. Tē parau atoʻahia ra te parau nō te tara, te faʻaauraʻa o te tara, te parau nō te mana, le pouvoir, e tē faʻahōhoʻa atoʻahia ra te parau o te tara, te parau o te hōʻē faʻatereraʻa ariʻi, manahune, e ariʻi, royauté. E i ʻō nei tē ʻite faʻaauhia ra te parau, e hitu ōna tara. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te tara, tātarahia i terā manaʻo ē, omnipotence. E aha te auraʻa o terā parau omnipotence? Dieu tout-puissant. E Atua mana teie ʻo tē paraparau ra ia tātou i teie poʻipoʻi, tē faʻahōhoʻahia nā roto i teie tara, e hitu tara, tōna auraʻa, maitaʻi roa, nūmera hitu te maitaʻi roa raʻa o te faʻanahoraʻa, e te tara, te mana faʻatere. E tē parau ra tātou i te auraʻa o terā parau omnipotence, e Atua mana hope, e Atua pūai, e Atua nāna i poiete ia tātou, e Atua faʻaora. E ʻia haere mai tātou i muri, tē parauhia ra te parau nō nā mata e hitu, nō nā vārua e hitu o te Atua. E aha paʻi te auraʻa o terā parau? Teie nei, i roto i te tātararaʻa, tātararaʻa faʻahōhoʻa, littéral, tā tātou e parau ra. Tē parau ra te auraʻa o terā parau ē, omniscience. E aha te auraʻa o terā parau omniscience, tōna auraʻa, ʻua ʻite te Atua te paʻari, nā hea e parau nei, ʻua ʻite te Atua te mau ʻohipa atoʻa e tupu i roto i tō tātou oraraʻa, roto i tō tātou ao. Nō reira paʻi ʻo Ieremia e parau ai te taeaʻe Alfredo ē, tē parau ra paʻi te Atua i roto i te ʻōpū o tō ʻoe metua vahine, ʻua ʻite au iā ʻoe, ʻua māʻiti te Atua ia tātou. Nō reira ʻua ʻite te Atua i tō tātou parau. E terā te mana, terā te tiʻaraʻa o te Atua e faʻahōhoʻahia i roto i teie nei ʻīrava nā tātou, te ʻīrava 6, e Atua pūai, e Atua mana, e Atua tei ʻī, e tei ʻite paʻari, te maitaʻi, e te faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou. I roto i te ʻīrava 7, ʻua haere mai ra ʻoia, e ʻua rave mai ra taua puta ra i roto i te rima ʻatau ra, ʻo tē pārahi i niʻa iho i taua terōno ra. ʻO Pī Willie, tē haere ra tātou i te ʻīrava 8, tē tāmau ra tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa, tē nā ʻō ra, e rave, nāhea, e ʻia rave na taua puta ra, ʻua tīpapa ihora nā mea e ora e maha ra, e te mau peretipitero e 24 ra i raro, e i mua i te ʻārenio, e tinu ra anaʻe tā rātou atoʻa, e te ʻāuʻa ʻauro, ʻua ʻī i te mea noʻanoʻa, ʻoia te pure a te feiā moʻa ra. Papi Willie, e aha te tahi faʻaauraʻa nā ʻoe i roto i te ʻīrava 8, tā tātou i teie poʻipoʻi? E paraparau na tātou inanahi nei, te parau nō tō Ietu poheraʻa, tōna tiʻafaʻahouraʻa i muri aʻe e toru mahana, te taʻotoraʻa i roto i te ʻāpoʻo. ʻUa tiʻa mai ʻo Ietu i niʻa, e nehenehe e parauhia ē, te tiʻaraʻa mai ʻo Ietu i niʻa, tiʻa ʻārahi, ʻata tāna i faʻatiʻa atoʻa mai. I roto i teie mau taʻata ʻo tei tiʻa mai, te hōhoʻa ia te reira o te ao nei, o te mau taʻata faʻaroʻo, tā te Atua i ʻāfaʻi, nō te mātaʻitaʻiraʻa i te ʻohipa e tupu ra i roto i te tetene i te vāhi moʻa roa. Tā tātou paʻi e parau ra i te taime e haʻavāraʻa teie, ʻere? Teie nei i roto i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, e ʻia ravehia mai e ana taua puta ra, ʻua tīpapa ihora nā mea ora e maha ra. Mau peretiputero e 24 ra. E i raro i mua i te aro o te ʻārenio, e tinu ra anaʻe hoʻi tā rātou atoʻa, e te ʻāuʻa ʻauro i ʻī i te mea noʻanoʻa, ʻoia te pure a te feiā moʻa. Teie mau taʻata nei ʻo tei tiʻa ra nō te faʻahanahanaraʻa ia Ietu Metia i roto i te tetene i te vāhi moʻa roa, mau taʻata te reira nō roto atu i teie nei ao, i muri aʻe i tō Ietu tiʻafaʻahouraʻa mai, mai te pohe mai, ʻo tei ʻāfaʻi taʻa-ʻē-hia, ʻo tei faʻaora taʻa-ʻē-hia, mai roto atu i teie nei ao, nō te ʻāfaʻi, nō te hiʻoraʻa i te ʻohipa e tupu ra i roto i te piha moʻa roa o te raʻi. Tā tātou paʻi e parau nei ē, te tetene i niʻa i te raʻi ra. Mai te peu ē, ʻo Ietu te faʻatere i taua tetene ra, pauroa ia te hanahana, te mau maitaʻi atoʻa e vai ra nō te haʻamoriraʻa i teie tino ia Ietu tōna iʻoa, e vai ia ʻōna i niʻa i te tahi vairaʻa, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa, ʻaita tōna e haʻamataraʻa, e ʻaita e hopeʻaraʻa. E i roto i te reira vairaʻa, ʻaita, te parau ra vau inanahi ra, i roto i te haʻavāraʻa o teie nei ao, nehenehe te tahi taime, te tahi mau ʻohipa piʻo ʻia ravehia, ʻere? ʻUa ʻite tātou i te reira. I ʻō, ʻaita e ʻohipa piʻo. Haʻavāraʻa parau-tiʻa tā te Atua. E haʻavāraʻa parau-tiʻa teie, nō te mea, ʻua ʻite ʻo Ietu i te ʻohipa i tupu mai inanahi ra, e tae roa mai i teie. ʻĀmene. E te taeaʻe Alfredo, tā tātou ʻīrava 8. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa rahi paʻi i tō te ʻīrava e hōroʻa mai ra te mea ʻo Ietu anaʻe te nehenehe e ʻiriti. E tē ʻite ra tātou i roto i te reira hiʻoraʻa, te parau o te faʻatura paʻi tō te raʻi. I te parau nō Ietu, tō rātou ʻiteraʻa ē, ʻo Ietu, nō te mea ʻua tīaʻi rātou i te reira parau, nō te mea ʻo nā vai paʻi e ʻiriti i teie parau, te ʻāʻamu o teie ao. I tō rātou ʻiteraʻa, i te mea o tā rātou atoʻa i tuʻu nā mua roa, maori rā, te tāhopuraʻa. Tāhopuraʻa i mua iāna i te faʻaturaraʻa, mai te reira atoʻa, nō te mea i roto i te parau tā tātou e tuatāpapa inanahi, i roto i te taime o Ietu e tomo atu ai, i roto i te parau, i roto i te tetene, hou te Vārua Maitaʻi e pau mai ai i raro nei, ʻua rave atoʻahia te reira faʻanahoraʻa. ʻO te ʻohipa atoʻa e te ʻitehia ra, i roto i teie hiʻoraʻa nō tātou, e te reira hīmeneraʻa o rātou, te faʻaturaraʻa i te tuʻuraʻa ia Ietu i niʻa i tōna vairaʻa teitei, ei Atua nō te mau atua, tē nā ʻō ra ē ʻua hōpoi atoʻa atu ra rātou i te hīmeneraʻa iāna, te ʻārueraʻa iāna, i roto i teie mau teruna. E mea faufaʻa terā, e haʻutihia rātou i teie terono, ʻo te Metia iho tē pārahi ra i niʻa iho, i roto i te parau te ʻārueraʻa. I roto i tā rātou ʻārueraʻa e te parauhia ra ē, ʻua hōpoi-atoʻa-hia te tūtia atoʻa atu mai roto atu i teie ao, te pure a te mau feiā moʻa, ʻo tē fāriʻi-atoʻa-hia te feiā atoʻa ra, ʻo tē tiʻaturi i roto i te Tamaiti a te Atua ei Faʻaora nō rātou. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi o te ʻohipa tā te ʻīrava e hōroʻa mai ra ia tātou, e te nehenehe paʻi o te mau ʻohipa ra e tupu ra i niʻa i te raʻi i te taime o Ietu ʻa ʻiriti ai i teie parau. Te raveraʻa mai i teie parau, mai roto mai i te rima ʻatau e pārahi ra i niʻa i te terōno. Te tahi te reira hiʻoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi o teie mau parau, nō niʻa hoʻi i te parau o tō tātou Fatu Ietu Metia. Parau mau i parau na tātou i ananahi atu ra, e te parau ra te tahi pae, ʻeita e tiʻa ia ʻoutou e ʻārue ia tātou ia Ietu, nō te mea ʻo te Metua anaʻe tā tātou e ʻārue. ʻĀreʻa rā i ʻō nei tē hōroʻa mai ra te parau ra te Atua i te haʻamāramaramaraʻa tō te raʻi, ʻua tāhopu rātou, nō te mea ʻo Ietu anaʻe. ʻO terā ia mai roto mai, ʻo te riona mai roto mai i te ʻōpū o Iuta, ʻo ʻoia anaʻe ʻo tē nehenehe e ʻiriti i taua ʻōtoro, puta ra i roto i te parau nā tāpaʻo tāʻati e hitu. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi, e haʻamāuruuru tātou i te Atua nō teie mau parau, nō te mea ʻo ʻoia anaʻe ʻo tē nehenehe e haere mai i roto i te ao, e ʻite i te ʻāʻamu nō tātou, ʻo ʻoia atoʻa ʻo tē haere nō tātou i niʻa i te raʻi, ʻo tā tātou atoʻa i teie mahana, ʻite, nā te reira e parau ia tātou ē, ʻo vai ïa paʻi tā tātou e mataʻu i roto i te reira faʻanahoraʻa, mai te peu ē, tei ʻō tātou i te pae o tō tātou Metia. Nō te mea ʻua riro tātou ei taoʻa nōna i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, e ʻua riro Ietu atoʻa ei Fatu nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E mea faʻahiahia roa te hinaʻaro roa hoʻi mai tātou i roto i te parau terā manaʻo ē, ʻo vai paʻi tā tātou e haʻamori i teie mahana, te parau nō te tāhopuraʻa. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, i roto i te parau nō te ʻīrava 8, teie nā peretipitero e 24, ʻua tāhopu rātou i te ʻārenio. Tōna auraʻa i roto i tā tātou haʻamoriraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine. Mai te peu ē ʻāʻau parau mau tō tātou. Mai te peu ē ʻāʻau ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi. ʻAita atu e taʻata tā tātou e nehenehe e tāhopu. E aha e taʻata? E ʻere te taʻata tā tātou e haere mai ra e haʻamori. Te ʻārenio ra, te Atua. Nō te mea e aha, nō te aha tātou e tāhopu ai i te Atua, nāna i poiete ia tātou, nōna te mau mea atoʻa, e nāna i faʻaora ia tātou. E tē ʻite ra ia tātou, ʻo vai paʻi ia teie nau peretipitero 24, mau feiā moʻa terā. E mau feiā moʻa terā, tōna auraʻa, mau feiā terā, ʻo tei hōroʻa i tōna taʻatoʻaraʻa i roto i te Atua. Mai te peu paʻi ʻua haʻamori te taʻata i te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Itaia te pene 6, teie paʻi mau terafi, e moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe Iehova Tāpaota. E tē taʻa ra ia tātou ē, te huru haʻamoriraʻa a te mau merahi, tē faʻaarahia mai ra e niuniu tā tātou, fāriʻi tātou i teie niuniu. Allô, ʻia ora na. Oui, ʻia ora na, pasteur. E, ʻia ora na. Bonjour à vous trois. Merci. Oui, c'est pour le verset 8 à la fin. Le verset 8. Des coupes d'or remplies de parfums qui sont les prières des saints. Ces prières, ben, on dirait qu'ils ont été stockés dans les coupes d'or en attente de l'ouverture du livre. Ok. Peut-être c'est des prières pendant les 400 ans de silence depuis le dernier prophète. Comment on peut expliquer ça ? Ok. Merci. Māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo, e tē taʻa ra ia tātou nō reira Papi Willie, e te parau ra ʻoe te parau nō te tetene. E parau nei te parau nō te tetene, e piti tuhaʻa i roto i te tetene, e toru tuhaʻa. Tē vai ra hoʻi tuhaʻa mātāmua te ʻūputa, te vāhi te fata, e te fāriʻi pape. ʻIa tomo anaʻe tātou terā te vāhi mātāmua. Te piti o te vāhi, te vāhi moʻa ïa. Te vāhi e vai ra te aha, te rāmepa, te pane, e te rāʻau noʻanoʻa. E aha terā rāʻau noʻanoʻa, e aha te taipe o terā rāʻau noʻanoʻa, ʻo te pure ïa o te mau feiā moʻa. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, e aha terā mau pure, terā ïa mau pure i faʻataehia e te Atua. E ʻia faʻatae anaʻe tātou i teie pure, terā ïa faʻahōhoʻaraʻa o te rāʻau noʻanoʻa. Te rāʻau noʻanoʻa e mau pure terā o tei fāriʻihia mai te Atua, e mau pure terā nō te mau feiā moʻa, ʻāʻau parau mau. E ʻaita, te parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua i roto taua mau pure ra, i teie nei ʻāuʻa ʻauro. E faʻahōhoʻahia te reira te parau nō teie nei ïa rāʻau noʻanoʻa, i mua i teie pāruru faʻataʻa ra i te vāhi moʻa, e te vāhi moʻa roa o te tetene. E aha te reira mau pure, e pure nō te mau feiā moʻa, Papi Willie. ʻOia, e parau mau roa teie, i roto i teie tuhaʻa tā ʻoe e parau mai nei, mai te peu e hoʻi roa tātou i roto i te tētene i hāmanihia i te anotau ia Mōte. Ia Mōte, ā? ʻUa parau te Atua ia Mōte ʻia hāmani te tahi tētene, e i rāveʻa nei au ʻia pārahi i roto pū ia ʻoutou. I roto i te tētene, ʻia rave noa tātou i te tahi hiʻoraʻa, e piti tuhaʻa e vai ra i roto. I roto rā i te ʻāua, mai te peu e rēni tātou i te tahi rectangle, huru ʻaʻano aʻe, e tuʻu mai tātou i roto i te rectangle, te tahi rectangle huru naʻinaʻi aʻe i roto. E i roto i terā rectangle huru naʻinaʻi aʻe, e tuha tātou nā rōpū. E i roto i terā, te pae ʻaui roa o terā rectangle naʻinaʻi, e mea tātou te tahi tomoraʻa. E i rāpae au mai, e ʻite ia tātou i te fata. Te fata, e aha te fata, e reira ia te mau mea tūtia, e tāninahia ai te auahi, e i pihaʻi mai taua fata ra, te tahi ia vairaʻa pape, e reira te tahuʻa e horoi ai iāna. Alors, ʻia haere mai tātou i roto i te piti o te tuhaʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te lieu saint, te vāhi moʻa, e reira tātou e ʻite ai e toru ʻohipa e vai ra i roto. Te mea mātāmua, tā tātou e ʻite nei, maoti rā, ʻo te vairaʻa ia o te mau, ʻaore rā e parau paʻi tātou ē, ʻo te vairaʻa ia o nā rāmepa e hitu. E ʻia haere mai tātou i rōpū, e haere mai ia tātou i roto i terā fāriʻi pure a te feiā moʻa. E ʻia haere mai tātou i te pae ʻatau roa, e ʻite ia tātou i te ʻamuraʻa māʻa, vaihoraʻa i te mau pane. Nō te mea tē haere mai ra te uiraʻa, nehenehe ānei e hōroʻa mai te tahi haʻamāramaramaraʻa ia tātou. Nō reira mai teie hōhoʻa i te raveraʻahia mai e te ʻāpōsetolo Ioane, ʻo tā Ioane ia e hinaʻaro nei te faʻaara mai ia tātou te pure o te feiā moʻa, mai tei ravehia i roto i te anotau ia Mōte. E ʻia haere tātou i te piti o te tuhaʻa, terā ia tuhaʻa, lieu très saint, ʻoia hoʻi te tuhaʻa vāhi moʻa roa, e ʻite ia tātou i reira ē, tei reira ia te vairaʻa o te ʻāfata faufaʻa a te Atua, e i roto i taua ʻāfata faufaʻa a te Atua ra, te ture 10 ia i te vairaʻa. Voilà. Māuruuru maitaʻi, nō reira ʻia taiʻo nei tātou te taeaʻe Fredo, i roto i te Taramo 141, te Taramo 141 ʻīrava 2, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia riro paʻi tāʻu mau pure ei mea noʻanoʻa, e ʻia hōpoihia ei tūtia i mua i te aro o tō tātou Atua. E aha paʻi te auraʻa o terā parau e mea noʻanoʻa? Terā, e aha te manaʻo nō ʻoe te taeaʻe Fredo? Tē taʻa ra ia tātou i roto i teie faʻahitiraʻa, ʻua riro paʻi te pure a te feiā moʻa i vauhia e te Atua. Te auraʻa, ʻua fāriʻihia e te Atua tā rātou mau aniraʻa. ʻIa hiʻo tātou hoʻi i roto i te parau o te tētene. Nō te mea ʻia tūtuʻihia anaʻe teie ʻāfata rāʻau noʻanoʻa i mua, ʻia taime te tahuʻa e haere atu e pie i niʻa i te paru ai, i reira, e maraʻa riʻi mai hoʻi te auahi i roto i te reira. Teie paʻi parau ia e mura. Tūtuʻihia teie rāʻau noʻanoʻa, e faʻaauhia te reira rāʻau noʻanoʻa i te mura. ʻUa haere anaʻe te reira hauʻa i ʻō mai. Nā roto mai i teie paru ai, i roto i teie vāhi, te vāhi moʻa roa, e te parau ra ē, i roto i te reira vāhi, e te reira te pārahiraʻa o te Atua, nō te mea faʻaauhia te reira vāhi, ʻo te terōno o te reira o te Atua. I reira paʻi te faʻaauraʻa, i roto i teie, tē ʻite ra tātou, i roto paʻi i te taime, ʻua pāpū maitaʻi ʻo Ietu, tē nehenehe e ʻiriti i te nā tāpaʻo tāʻati, e te parau ra ē, tē ʻitehia ra, tē faʻatū ra i te haʻamoriraʻa o teie mau taʻata. Tuʻuraʻa rātou i mua i te parau rātou, tō rātou tāhopuraʻa i mua i te ʻārenio. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi, nō tātou atoʻa i teie mahana, mea nāfea tā tātou mau pure e fāriʻihia ai, mea nā roto ia Ietu. Fāriʻihia ai tā tātou pure e riro, e faufaʻahia i mua i te Atua, mai te peu ē ʻo Ietu, tā tātou e tuʻu i mua ia tātou. ʻO Ietu, tō tātou Faʻaora, ʻia fāriʻi tātou iāna. I reira te Atua e fāriʻi mai ai nō te mea, mea nā rotohia atu tātou ia Ietu, e fāriʻihia mai tā tātou i nā, te parau ia ra ē, ʻua riro tā tātou pure mai te hauʻa noʻanoʻa ra i mua i te Atua, nō te mea, nā rotohia atu tātou ia Ietu Metia. I ʻō nei rā, e tē ʻite ra tātou, te faʻaturaraʻa rātou ia Ietu, e te reira taime rātou i roto i te hautiraʻa rātou i te reira mau teruna, E tē parauhia ra ē, e ʻua ʻiriti-atoʻa-hia teie ʻāuʻa ʻahuru. E ʻua ʻī te pure a te feiā noʻanoʻa. Te auraʻa, i taime te reira i tuʻuhia ai te reira mau mea, mau faʻanahoraʻa, i te fāriʻihia mai ra te reira pure, nō te mea ʻo Ietu tei ʻitehia nō te tātararaʻa i te reira parau, e te hau atu ā te parau o te ʻāʻamu o teie ao. E māuruuru maitaʻi, e taiʻo nei tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 8 ʻīrava 4, e ʻāpitipiti atu ra te au i te mea noʻanoʻa i te rima o taua merahi ra, e pure ïa o te feiā moʻa i niʻa e i mua i te aro o te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, e te tātararaʻa o teie manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi terā tātararaʻa parau e taiʻo atu nā roto i te reo papaʻā, tē nā ʻō ra ē, l'aide de l'Esprit parfume nos prières afin de les rendre agréables à Dieu. Tōna auraʻa, ʻia arataʻihia tā tātou pure i te Vārua Maitaʻi, tōna auraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e riro ïa tā tātou mau pure i teie taime, mea noʻanoʻa i mua i te aro o te Atua. Nō te mea, nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi roa i terā mea, nō te aha, ʻua ʻī tātou i te Vārua Maitaʻi, ʻua pohe terā vau, e ʻere atu ra vau teie ora nei, ʻo te Metia ra, ʻīhia atu ra i te Vārua Maitaʻi, riro atu ra tātou mai teie mau taʻata, tā te ʻīrava e parau ra, mai teie mau peretipitero 24, mau feiā moʻa terā, ʻo tē faʻatae i tā rātou pure i roto i te ʻāuʻa, faʻahōhoʻahia te parau nō teie nei rāʻau noʻanoʻa, e nō te mea ʻua arataʻihia i te Vārua Maitaʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, i au mai ai te Atua i tā tātou parau. E ʻere nō te mea nō te nehenehe o tā tātou pure. E ʻere nō te mea e au ia tātou ʻia pāpaʻi i tā tātou mau pure, ʻia nehenehe tā tātou pure e nehenehe, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ʻore tātou ʻia ʻīhia i te Vārua Maitaʻi. Pāpaʻi noa atu ai tātou i tā tātou pure, nehenehe noa atu ai tā tātou pure. Mea faufaʻa ʻore rā tā tātou aniraʻa i mua i te aro o te Atua. Nō reira, e aha te mea faufaʻa? Nō roto roa mai tō tātou ʻāʻau. ʻIa pārahihia tātou i te Vārua Maitaʻi. ʻIa faʻatae anaʻe tātou i tā tātou aniraʻa i te Atua. Nō te mea ʻua arataʻihia, ʻua pīhia mai te Vārua Maitaʻi i roto, e reira te Atua e ʻite mai ai tā tātou mau pure, mea faʻahiahia, mau taeaʻe, mau tuahine, i teie manaʻo, nā tātou i roto i te huru o teie mau taʻata, ʻo tē tāhopu nei, te taeaʻe Fredo, i te Atua, nā roto i te pure. E te ʻīrava 4, te ʻīrava 9, ʻua hīmene ihora rātou i te hīmene ʻāpī, e tē nā ʻō ra ē, e au ʻoe ʻia rave i te puta. ʻIa vāhi i te mau tāpaʻo tāʻati ra i tapahiahia hoʻi ʻoe, e ʻua hoʻo ʻoe ia mātou ei taʻata nō te Atua i tā ʻoe iho nā toto, nō roto i te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa, e te mau fenua atoʻa. Papi Willie, muri mai te parau o te pure, tē faʻahanahana nei rātou i te Atua nā roto i te hīmene ʻāpī. Papi Willie. E, hinaʻaro noa e hōroʻa mai te tahi manaʻo i te parau nō te pure, ʻere. Tātou i teie mahana, mea ʻōhie te parau nō te pure. ʻAita e fifi ra pauroa te taʻata e nehenehe e rave i teie tuhaʻa, nō te mea, tē vai ra te mea e vai ra i roto ia ʻoe, ʻo tā ʻoe rā e ʻite ra, ʻo tē ʻere ra ʻoe i taua mea ra, e nā te reira mea e tūraʻi ia ʻoe, ʻia faʻaoti ānei i te tahi pureraʻa, ʻia e rave noa mai ai taua mea tā ʻoe e tītau ra. I ʻō na rā tātou i te parau nō te pure, mai te peu e hiʻo mai tātou i roto i te Māteri, Māteri pene 24, ʻaore rā pene 8 i te ʻīrava 28, tē nā ʻō ra paʻi terā parau ē, ʻo tei fāriu ʻē tōna tariʻa, ʻia ʻore ʻia ʻite i te ture a te Atua. Riro tāna pure mea faufau. Pauroa tātou e nehenehe e pure. Terā rā, mai te peu ē ʻaita tātou i haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te ture a te Atua, e riro tā tātou pure e mea faufau. ʻEiaha nā te ture a te Atua e faʻaora ia tātou. E mai te reira. Nā Ietu tātou e faʻaora. E parau faʻahou atu ā vau i te reira parau, e parau haʻapāpūraʻa ia tātou i te mea ʻo tā tātou e ʻite ra i teie mahana nei. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 5, ʻia ʻīrava 5, pene 5, e te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra, e tē tīpapa ihora nā mea ora e maha ra, e te mau peretiputero e 24 ra i raro i mua i te aro o te ʻĀrenio. E aha teie parau? E parau teie nō te haʻamoriraʻa. Haʻamoriraʻa ia vai? Haʻamoriraʻa ia Ietu. E mai te peu ē tē parau ra terā mau taʻata e ʻita e tiʻa ia tātou ʻia haʻamori ia Ietu, tō te raʻi tāʻatoʻa teie e haʻamori nei ia Ietu. E te tītauraʻa, tītauraʻa e tītauhia mai nei ia tātou i teie mahana, ʻo te tītauraʻa atoʻa ia tā teie hōhoʻa e hōroʻa mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi. Tā tātou ia i ʻite ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, taiʻo tātou i te reira parau. ʻApotarupo i te pene 14. ʻApotarupo i te pene 14, i te ʻīrava 6, e tae atu i te ʻīrava 7. Nā ʻō ra, e hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi, i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra, e i pororaʻa atu i te feiā atoʻa e pārahi i te ao nei ra. Te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. ʻĪrava 7, tē nā ʻō ra, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, ʻa faʻaara noa atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E haʻamori ʻoutou iāna, ʻo tei hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau papa i pihaʻa ra. Nō vai teie parau? E ui tātou ē, nō vai teie parau? E ʻere ānei teie parau, te parau atoʻa ia tā Ioane e faʻahiti ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 5? ʻOia, tē tītau mai ra teie parau ia tātou, tātou e pārahi nei i roto i teie nei ao, ʻia haʻamori tātou iāna ʻo tei hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau papa i pihaʻa ra. Nā vai i hāmani i te raʻi e te fenua e te tai e te mau papa i pihaʻa ra? E ʻere ānei nā Ietu? Mai te peu ē nā Ietu i hāmani, te tītauraʻa ia tā te Pīpīria e tītau mai ra i tō te ao nei i teie mahana, ʻia haʻamori iāna, nāna i hāmani i te raʻi, nāna i hāmani i te fenua, nāna i hāmani i te tai, e nāna i hāmani i te mau papa i pihaʻa ra. E te humi roa i roto i te parau tāʻamoriraʻa, te taeaʻe Fredo, te parau ia o te hīmene. Te parau ra paʻi ē, ʻārue rātou i te hīmene ʻāpī, faʻahanahana rātou i te Atua, mea faufaʻa i te reira parau. Tē haʻamanaʻo ra paʻi vau i terā hīmene i pāpaʻihia e Mōte i te taime i ʻiriti ai te Atua ia rātou mai roto mai tāʻatiraʻa i ʻAifiti, nō te tomoraʻa i Tanaana, ʻua ʻārue rātou i te hīmene ʻāpī, e te parau ra ia tātou, ʻia tomo anaʻe tātou i roto i te pātireia, hīmene atoʻa tātou i te hīmene ʻāpī, nō te faʻahanahanaraʻa i te Atua, te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo? ʻOia, i roto hoʻi i te parau i hoʻi nei mai Ietu, e piti pupu hīmene te parauhia. Te parau ra terā pupu hīmene ia Mōte, e te pupu hīmene te ʻĀrenio, terā ia mau taʻata i upoʻotiʻa i roto i tō rātou oraraʻa. Mai tā te ʻīrava e parau ra, e i roto hoʻi i teie manaʻo, nō te mea e parau teie nō teie mau taʻata 24, ʻo rātou i roto i tō rātou oraraʻa i raro nei, e te parau ra rātou i te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, ia Ietu iho i roto i terā tiʻaraʻa tōna. Nō te mea i roto hoʻi i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra e hīmene atu ra rātou i te hīmene ʻāpī, tē nā ʻō ra ē, e au hoʻi ʻoe e rave i te puta. E ʻia vāhi nā tāpaʻo tāʻati, nō te mea ʻua ʻite pāpū rātou ē, ʻo Ietu anaʻe tē nehenehe hoʻi e rave i te reira tuhaʻa. E haʻapāpū ra hoʻi te ʻīrava i muri iho, ʻua taparahi hoʻi ʻoe, ʻua hoʻo ʻoe ia mātou. Teie mātou ei taʻata nō te Atua, te auraʻa ʻua tuʻuhia atu ra rātou ei mau taʻata nō te Atua i roto i te autahuʻaraʻa i vai ra i niʻa i te raʻi. E mau taʻata teie nā roto atu i teie ao tei hopohia e Ietu i niʻa i te raʻi. Tē nā ʻō ra i tō ʻoe iho nā toto i roto i te mau ʻōpū atoʻa. ʻAita rā rātou i haʻapaʻo noa ia rātou, ʻua parau ra ʻoia i te mau ʻōpū atoʻa, e te parau ra i muri mai, i te mau reo atoʻa, i te mau nūnaʻa atoʻa, i te mau fenua e ʻati noa. Mau taʻata te reira, i hinaʻaro e ora i roto i te reira. Nō reira, i roto i te hoʻiraʻa mai o Ietu, e te parauhia ra hoʻi te feiā nō roto mai, terā mau feiā hīmene, e nehenehe e parau ē, ʻo teie mau taʻata hoʻi i roto i nā pupu hīmene e piti. E tomo atu i roto i te ʻoire moʻa, e hīmene ā i te reira mahana. Nehenehe e parau e mahana tāpati i te reira mahana, e hīmene ā, e ʻārueraʻa i te Atua, nō te rē, e te upoʻotiʻaraʻa tāna i hōroʻa mai, nō te mau taʻata atu i upoʻotiʻa atu nā roto i teie ao. E te faʻahiti ra paʻi ʻo Tāvita i roto i te Taramo 99, 99 mai te ʻīrava 1 i te ʻīrava 3, e te faʻahiahia roa i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra. Nō Mōte, ʻua hīmene rātou i te hīmene, nō te mea ʻua upoʻotiʻa, ʻua arataʻi te Atua ia rātou i rāpae i te faʻatītīraʻa i ʻAifiti, nō te tomoraʻa i Tanaana, ʻua pāpaʻi Mōte i te reira hīmene. E aha terā hīmene tā te Atua i parau ia Mōte i pāpaʻi? Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i te ʻohipa o tā te Atua i faʻatupu i te faʻaoraraʻa ia rātou. Teie hīmene tā tātou e taiʻo nei i roto i teie Taramo, e hīmene upoʻotiʻaraʻa te reira. Te parau ra ia tātou ē, tē tomo nei tātou i te vāhi o tā te Atua i faʻaherehere nō tātou. Mea nehenehe tā tātou parau i teie poʻipoʻi. E ʻia ō tātou i roto i te reira pupu taʻata, e ʻārue tātou i terā hīmene, e aha terā hīmene, hīmene upoʻotiʻaraʻa. E aha terā upoʻotiʻaraʻa, ʻua roaʻa ia tātou i te rē, i te ora mure ʻore, i roto i te Metia. Tā teie ia Taramo 98, mā vaʻu e parau ra, tē faʻateitei nei ʻo Tāvita ia Ietu, ʻoia te upoʻotiʻa i niʻa i te pohe mure ʻore, e ʻo tei rē ia tātou i te ora mure ʻore, fānaʻo ai tātou i teie mahana, te maitaʻi rahi o te aroha o tō tātou Atua, e aha paʻi tā tātou e ʻohipa e rave, ʻaita e ʻohipa e rave, te fāriʻi noa raʻa i terā maitaʻi tō te Atua, e terā hinaʻaro te Atua nō tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, tā teie ia ʻīrava 9, e faʻahapāpū nei tātou i teie mahana ē, tē ora nei rātou i te oraraʻa pure, Tē ora atoʻa nei rātou i te oraraʻa ʻārueraʻa i te Atua, nā roto i te hīmene upoʻotiʻaraʻa. E ʻo vai tā tātou e ʻārue, ʻĀrenio ia te Atua, e ʻere i te taʻata. Haʻamau tā tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻoia tei poiete i te mau mea atoʻa o tō tātou oraraʻa. Papi Willie. E tē tiʻaturi nei au ē, ʻahani paʻi tānotahia teie hīmene ʻāpī. Teie hīmene ʻāpī, nā ʻō ra paʻi ʻōna i roto i te ʻīrava 9 ē, ʻua hīmene ihora rātou i te hīmene ʻāpī. I te nāʻōraʻa ē, e au ʻoe ʻia rave i te puta, e ʻia vāhi nā tāpaʻo tāʻati ra. Teie hīmene ʻāpī, ʻaita atoʻa tātou i ʻite mea nāhea tōna hīmeneraʻa, e hīmene ʻāpī rā. I teie taime te feiā parautiʻa e hīmene ai teie hīmene ʻāpī, ʻia tae i roto i te pātireia o te Atua. E te tītauraʻa i tītauhia, mai teie i tītauhia, i roto i te taime ʻa upoʻotiʻa ai ʻo ʻĪteraʻera, ʻa faʻaorahia ai e te Atua ʻo ʻĪteraʻera i muri aʻe i te nā rotoraʻa i te miti ʻuteʻute, te haere atu i terā feiā i ʻō mai. E tō rātou taeraʻa i ʻō mai, ʻua hīmene rātou i terā hīmene upoʻotiʻaraʻa, tō te Atua faʻaoraraʻa ia rātou. E i roto i teie ʻīrava 9 nei, e hīmene atoʻa te feiā i faʻaorahia, i roto i teie tau tā tātou e ora nei, mai Atamu mai e tae mai i teie mahana, e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai, te feiā ʻo tei fāriʻi ia Ietu ei faʻaora nō rātou e faʻatiʻahia mai i niʻa. E ʻo tātou i teie mahana, terā ia tā te ʻāpōsetolo Paulo e parau ra i roto i te Timoteo 2 i te pene 4, te ʻīrava 16, te ʻīrava 17. ʻO Ietu nei ʻa hoʻi ʻo tei pō mai mai te raʻi mai, mā te ʻumere, mā te reo o te merahi rahi, mā te pū a te Atua, e te feiā atoʻa i pohe i roto i te Metia ra e tiʻa mai i niʻa. I muri iho tātou te feiā e ora e toe ra, ʻāmui-atoʻa-hia ia e rātou atoʻa. ʻĀfaʻihia atu i roto i te reva nei ʻia fārerei atu i te Metia ra ia Ietu, pārahi mau atu ai i ōna ra, e a muri noa atu. Nō reira tātou e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻaitoitoraʻa i teie poʻipoʻi. ʻAita ānei tātou e hinaʻaro ʻia haere i te pae o Ietu, nō te mea, tē parau ra ʻo Ietu ē, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Te rāveʻa hōʻē noa te reira nō tātou, e rāveʻa e nehenehe tātou ʻia faʻaorahia, nō te reira, ʻia haere tātou ia Ietu ra. Teie nei, e hoʻi nei mai tāua i roto i te ʻīrava 1, te ʻīrava, te taeaʻe Fredo, e au ʻoe ʻia rave i te puta e vāhi i te mau tāpaʻo tāʻati ra. Mea nāfea tō Ietu vāhiraʻa i nā tāpaʻo tāʻati, nā roto ia tōna poheraʻa, nō te mea tē parau ra ē, taparahihia hoʻi ʻoe. Nō hea tō Ietu taparahiraʻa, nō hea te tātauro. Tō Ietu poheraʻa nō hea te tātauro. E te reira te hīmene ʻāpī tā tātou e ʻārue. E ʻere i te poheraʻa, e ʻere i te ʻotoraʻa faʻahou. E hīmene rā tātou i te parau nō te upoʻotiʻaraʻa. Tōna auraʻa i niʻa hoʻi te tātauro, upoʻotiʻa ia Ietu. Terā ia parau ē, ʻua oti te mau mea atoʻa, ʻua oti, ʻua naho te parau nō tātou. E te vāhi ʻoaʻoa, te taeaʻe Fredo, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua hoʻohia ʻoe ia mātou ei taʻata nō te Atua. Teie paʻi hoʻo i hoʻohia Ietu nō tātou. E ʻere ia te tahi hoʻoraʻa faufaʻa ʻore, e toto taoʻa rā tei hoʻo ia tātou, nō te riroraʻa mai tātou ei mau tamariʻi nā te Atua, te taeaʻe Fredo. ʻOia, te faufaʻa rahi paʻi i roto i te reira manaʻo tā te parau a te Atua e parau hoʻohia mai, hoʻohia mai tātou e te Atua, nō te tahi ʻohipa tā te Atua e faʻataʻa, nō te mea i roto i te ʻīrava i muri mai, i te parauhia ra te parau, e mau ā tahuʻa. ʻO rātou i tō rātou tiʻaraʻa mai roto atu i teie hopohia atu ē, ʻua tiʻa mai rātou i niʻa i te tiʻaraʻa, e au tahuʻaraʻa, i roto i te haʻanaho, te ʻohiparaʻa a Ietu. E parau ra atoʻa ra ʻo Petero i te reira manaʻo nō tātou atoʻa i teie mahana, e mau uʻi māʻitihia tātou. Teie nei, mai teie mau taʻata i māʻitihia, i upoʻotiʻa i te parau o teie ao, ʻo tā Ietu atoʻa i hopo, ʻo tātou atoʻa. ʻIa upoʻotiʻa tātou i roto i teie ao, e hopoi-atoʻa-hia tātou, e riro tātou ei mau au tahuʻa atoʻa i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te mea, te parau ra ē, e heiʻauro tei hōroʻahia mai nō tātou. I roto i te parau o te heiʻauro, e tiʻa atoʻa ra tātou i niʻa i te tiʻaraʻa, e mau i raro mai aʻe i te parau o te ariʻiraʻa, mau hui ariʻi i mua i tō tātou Fatu Ietu Metia. E ʻohipa faʻahiahia roa teie ʻohipa, nō te mea ʻaita tātou honohia mai nō te tahi ʻohipa taʻa ʻē, nō te ʻohipa ra, ʻārueraʻa i pīhaʻi iho i tō tātou Fatu. Teie nei te taeaʻe Fredo, mea nāfea paʻi Ietu i te hoʻoraʻa ia tātou, e ʻere ia mea nā roto i te moni, mea nā roto ia i tōna ora. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te ora, mea faufaʻa terā. Tōna auraʻa, ʻua hōroʻa roa ʻōna i tōna ora, ei pohe, nō vai, nō tātou. E nā roto i te toto moʻa, terā ia parau te hoʻo paʻi ia, te toto moʻa o tō tātou Fatu, i hoʻo mai ai te Atua ia tātou. Mea faufaʻa roa te taeaʻe Fredo, tōna auraʻa, ʻaita te Atua hinaʻaro i tā ʻoe faufaʻa, tē hinaʻaro mai ra te Atua ia ʻoe, i tō ʻoe ʻāʻau, tō ʻoe ora, hōroʻa nō te Atua. E te reira te mea i hōroʻahia mai te Atua nō tātou, te ora ia o tāna Tamaiti, nō te hoʻo mai ia tātou i roto i te utuʻa o te pohe mure ʻore. E te reira te mea faʻahiahia nō tātou mau taeaʻe mau tuahine, terā toto tei tae i niʻa i te tātauro. Te toto o te faufaʻa ʻāpī, ʻia riro mai tātou ei mau taʻata hoʻohia. E tē parau ra paʻi tā tāua ʻīrava, te taeaʻe Fredo, Papi Willie, e tē nā ʻō ra paʻi ē, e reira te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau fenua atoʻa, e ʻua faʻariro ʻoe ia mātou ei hui ariʻi, ei tahuʻa nō tō mātou Atua. Tōna auraʻa, e ʻere i ʻō Tahiti noa, e ʻere i ʻō Pōrīnetia noa, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau reo atoʻa, e ō rātou i roto i terā maitaʻi, te taeaʻe Fredo. ʻOia, haʻamāuruuru i te Atua, nō te reira mau fānaʻo tāna i faʻaineine nō te mau taʻata e hinaʻaro e peʻe iāna. Te feiā e hinaʻaro e tuʻu i roto iāna e te upoʻotiʻaraʻa, e ʻere nā roto i tāna ʻāruaraʻa, mea nā roto hoʻi i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, e nehenehe e tiʻa atu i roto i. Mai te reira atoʻa, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo o teie mau taʻata i māʻitihia e te Atua, nō te mea, ʻua hōroʻa rātou i tō rātou taʻatoʻaraʻa i roto i te ʻohipa tā rātou i rave, i roto i teie ao, te raveraʻa i tā rātou autahuʻaraʻa, ʻo tā Tāvita atoʻa i māʻiti ia rātou, ʻo tātou atoʻa. E pūpū tātou Ietu, māʻiti Ietu ia tātou, hou te tumu o teie ao, ʻo tā Ietu hinaʻaro ra ia tātou atoʻa, ʻia upoʻotiʻa tātou. Nō te mea, ʻua riro iāna te rē, e roaʻa ia tātou te rē atoʻa, i niʻa i te ʻino i roto i teie ao. ʻEiaha nā roto i tō tātou pūai, nā roto rā i te rāveʻa tā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou i te mau mahana atoʻa. Terā paʻi e parau e Papi Willie ē, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao. Te aroha o te Atua nō tātou pauroa, tātou e ora nei, e hia mīria rahi rā hoʻi taʻata e ora nei i roto i teie nei ao, nō tātou pauroa, te aroha o te Atua, te piʻiraʻa tā te Atua nō tātou. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi? E manaʻo pūʻohuraʻa, terā ia manaʻo tā Petero e faʻahiti ra i te tahi taime, tō ʻoutou i hoʻo-noa-hia i te mea ʻino noa, mai te ʻauro e te ʻārio. Hoʻohia rā ʻoutou i te toto taoʻa rahi o te Mesia, mai te maʻi ʻore e te ʻino ʻore. Te parau nō te ʻino ʻore. Te toto anaʻe o Ietu te mea ʻino ʻore. Nō te aha? Nō te mea, ʻua faʻaora ʻoia ia tātou. E rāveʻa nehenehe ia tātou ʻia faʻaorahia, e hoʻi tātou i te Atua. Te taime e au teie nō tātou, tē ora nei tātou, ʻa hoʻi anaʻe i te Atua ra, tē rahi ra hoʻi tōna aroha ia tātou. Te Fredo, e aha te manaʻo hopeʻa pūʻohuraʻa nō tātou? Te pūʻohuraʻa, tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi, te parau, te haʻamoriraʻa, e ʻere noa nō terā noa taime, ʻo rātou i piʻi hoʻi ia Ietu e vai ra i niʻa i te raʻi. E te parau ra hoʻi, te parau hopeʻa nō tātou i roto i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra i roto i te tahi te faʻahiʻoraʻa, tē nā ʻō ra ʻua tīpapa ihora te mau peretipitero e 24 i raro, tē nā ʻō ra ʻua haʻamori iāna e tiʻa i te ora e a muri noa atu. Te auraʻa, e ʻite tōna hopeʻaraʻa i roto i te parau nō te ʻārueraʻa ia Ietu. E terā manaʻo ē, e haere tātou i niʻa i te raʻi, e ui tātou ia Ietu, ʻaita e taime nō tātou te uiraʻa ia Ietu, nō terā, nō terā, nō terā, nō te mea tiʻa atu tātou i ʻō, e tiʻa tātou i niʻa i te tiʻaraʻa e autahuʻa atoʻa. E ʻārue tātou i te Atua, tē nā ʻō ra, e a muri noa atu. ʻO te ʻohipa ʻārueraʻa te reira e ʻitehia i roto ia tātou, ʻia haere anaʻe tātou i niʻa i te raʻi, ʻo vai tā tātou e ʻārue, maori rā, ʻo te Tamaiti, e ʻo fānau tahi a tō tātou Fatu, te Atua maori rā ʻo Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi, terā ia mau taeaʻe mau tuahine, ʻua hope roa tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Tē ʻoaʻoa nei tātou i te Atua, nō te mau parau maitaʻi tāna i haʻapiʻi ia tātou i teie mahana, parau faufaʻa roa nō tātou, tātou e ora nei i roto i te anotau hopeʻa. Hinaʻaro te Atua nō tātou, ʻia ora pauroa tātou. ʻAita te Atua hinaʻaro ʻia pohe noa, e toe noa taʻata, ʻia roaʻa ra ia tātou i te ora mure ʻore. Te parau nō tātou i teie mahana, terā ia i mua ia tātou. Māʻiti tātou i te Atua, maitaʻi tātou. Māʻiti tātou i tō tātou hinaʻaro, tā tātou faʻaotiraʻa terā, terā rā, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou, e hoʻi anaʻe, e hoʻi anaʻe tātou i te ʻutuāfare o te Atua, pārahi anaʻe i roto i te Atua, tīaʻi noa atu ai tātou i te mahana, hoʻi mai ai tō tātou Fatu. Terā ia parau ē, tā Ietu i parau ē, e oti anaʻe iāʻu i te faʻaineine i te tahi vāhi nō tātou, e reira Ietu e hoʻi mai ai, e tiʻi ia tātou, hōpoi i terā vāhi ʻoaʻoa e tātou e a muri noa atu. Terā te rē, terā te maitaʻi tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi. Tariʻa tōna ra, faʻaroʻo ia i tā te Vārua e parau ra ia ʻoe i teie poʻipoʻi. Pārahi anaʻe, ʻia maitaʻi tātou i roto i te aroha maitaʻi o tō tātou Atua, ʻo Ietu Metia, e tae noa atu i te Vārua Maitaʻi. Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.